האלט מען די משנה דף קט עמוד א'. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש לכ' סיוון רבי שלום צבי האלצמאן לכבוד התורה ולומדיה. שמעון הצדיק איז געווען א כהן גדול, זיין זון האט געהייסן חניו. דער טאטע האט אים געטשאוזט אז ער זאל זיין דער ממלא מקום, ער זאל אים איבערנעמען אלס כהן גדול. אבער שמעשה שהיה מיט זען און מיט ווייס, חניו איז אנטלאפן קיין אלכסנדריה שבמצרים, ער האט דארט געבויט א carbon copy פון די בית המקדש וואס איז געווען אין ירושלים און ער האט מקריב געווען קרבנות. It was known as אין די גמרא בית חניו. די גמרא ברענגט א מחלוקת צו עס האט געמיינט לשם שמים אדער געמיינט לשם עבודה זרה, אבער לדברי הכל דאס איז זיכער מען טאר נישט דארטן מקריב זיין קיין שום קרבנות, ווייל איינמאל די ירושלים איז געווארן אויפגעשטעלט די בית המקדש טאר מען שוין נישט מקריב זיין קרבנות אויף קיין במות anywhere else וועט אלעס זיין פסול, anything וואס מען איז מקריב איז פסול און איינער וואס איז מקריב דארט א קרבן איז חייב כרת. זאגט די גמרא, וואס וועט זיין אויב ער האט עפעס מקריב געווען בבית חניה? so המקריב, אז איינער זאגט הרי עלי עולה, א ברענגען א עולה, ווי דארף ער עס מקריב זיין? יקריבנו במקדש דווקא אין ירושלים. ומקריבה בבית חניה, איז גענומען קיין מצרים, לא יצא האט ער נישט יוצא געווען זיין חוב, ווייל אינדרויסן פון די עזרה it's not counted as א קרבן וואס איז פסול. טאמער האט ער געזאגט הרי עלי עולה שאקריבנה בבית חניה, ער זאגט בשעת מעשה, איך גיי, איך נעם אויף מיר צו ברענגען א עולה, איך גיי עס מקריב זיין בבית חניה אין מצרים, יקריבנה במקדש ברענג עס אין די בית המקדש, ווייל די second האט הרי עלי עולה, האט ער איז געווארן מחיוב צו ברענגען א עולה. ס'איז נישט קיין סתירה פון אנהייב ווערטער צו די סוף פון זיינע ווערטער. דאס וואס ער זאגט ווייטער איז worthless, it doesn't mean anything, מה סתם מה שכתוב בתורה, whatever it should be, האט ער נישט, ער דארף עס דווקא ברענגען אין בית המקדש. ומקריבה בבית חניו, יצא האט ער יוצא געווען זיין נדר, אבער ער האט זיין חייב כרת, אויף דעם וועט מען זען אין די גמרא ווייטער. רבי שמעון אומר אין זה עולה, ס'איז חולין גמור, ער מעג עס אפילו פארקויפן, ער מעג טון מיט דעם וואס ער וויל. דער רמב ם זאגט אז די פסק פון רבי שמעון שטימט לויט זיין שיטה אויבן, ס'האבן געהאט כ ג עמוד ב', אז איינער וואס מאכט א נדר שלא כדרך המתנדבין איז עס גארנישט, it's worthless as if you didn't say anything. אז איינער זאגט הריני נזיר, איך גיי זיין א נזיר, יגלח זאל ער זיך אפשערן און ברענגען זיינע קרבנות במקדש אין בית המקדש. ואם גילח אויב ער האט עס געברענגט בבית חניו לא יצא האט ער נישט יוצא געווען, אזוי ווי יעדע קרבן וואס מ'איז מקריב אינדרויסן פון די בית המקדש. טאמער האט אבער זיך אויסגענומען און געזאגט הריני נזיר שאגלח בבית חניו, איך גיי זיך אפשערן דארטן אין בית חניו אין מצרים, יגלח במקדש, do everything according to the regular protocol, ואם גילח בבית חניו, יצא האט ער יוצא געווען זיין נדר. שמעון אומר אין זה נזיר, ס'איז גארנישט קיין נזיר, האט נישט קיין שום חיוב פון נזירות, האסט נישט געטון אזוי ווי מ'דארף טון, it's it doesn't count at all. געשטאנען אין די משנה אז איינער זאגט הרי עלי עולה איך הייס ברענגען בבית חניו, אויב עס געברענגט בבית חניו האט ער יוצא געווען. פרעגט די גמרא really? יצא האט יוצא געווען זיין חוב? הא מיקטל קטלא ער האט געהארגעט די בהמה, ער דארף עס ברענגען פאר עולה, ער שעכט עס אינדרויסן איז עס פסול. אויב אזוי היות די שחיטה איז פסול איז כאילו ער האט געהארגעט די בהמה מיט א מעסער מיט א gun, ער האט דורך ער האט גע choked, דאס איז נישט קיין וויאזוי האט ער יוצא געווען? אמר רב המנונא, ווען ער זאגט הרי עלי עולה שאקריבנה בבית חניו איז נעשה כאומר הרי עלי עולה על מנת שלא אתחייב באחריותה, איך בין נישט responsible אויב עפעס געשען צו די בהמה. so ווען ער זאגט ער גייט עס מקריב זיין בבית חניו איז כאילו ער האט מקדיש געווען די בהמה מיט א קרבן מיט א תנאי אז ער קען עס אויך הרג'נען דורך choke ן אדער שיסן, נישט דרך שחיטה, אויב אזוי און ער גייט נישט זיין responsible באחריות. ער איז חייב כרת פאר שעכטן דרויסן פון די עזרה, ווייל ער דארף נישט swipe ן זיין credit card פאר ער גייט געהארגעט פאר ער גייט שטארבן. אמר ליה רבא, האט רבא געפרעגט, אלא מעתה אז ס'איז considered הרי עלי עולה על מנת שלא אתחייב באחריותה, סיפא דקתני, אונז האבן געלערנט אין סוף פון די משנה, הריני נזיר שאגלח בבית חניו, שטייט אין די משנה יגלח במקדש זאל זיך שערן אין בית המקדש, ואם גילח בבית חניו יצא האט ער יוצא געווען. הכא נמי גייסטו דא אויך זאגן דנעשה כאומר הריני נזיר על מנת שלא אתחייב באחריות בקרבנותיו? לכאורה, נזיר, כמה דלא מייתי קרבנותיו, לא מתקשיא, ער ווערט נישט אויס נזיר, ער קען נישט טרינקען קיין וויין, ער קען נישט זיך מטמא זיין צו מתים ווילאנג ער ברענגט נישט די proper קרבנות. אויב אזוי אפילו אויב ער האט געמאכט א תנאי אז ער נעמט נישט responsibility אויף קיין קרבנות, that doesn't help, למעשה איז ער געווען א נזיר, ווילאנג ער ברענגט נישט זיינע קרבנות איז ער נישט released פון די נזירות. אלא אמר רבא, אדם זה, דער מענטש וואס האט געמאכט א נדר גייט ברענגען א עולה, מיינט נישט ער גייט מפריש זיין א עולה, נאר וואס דען, ער האט אינזין לדורון נתכוון, ער וויל שיקן א מתנה פארן אייבערשטן. אמר, גייט ער זאגט ער צו זיך, אי סגי בבית חניו, אויב איך קען יוצא זיין מיין obligation אין מצרים, טרחנא that's fine, לאמיר זאגן ער וואוינט אין Sinai Desert, ער גייט דארטן עס ברענגען צו מצרים, קען ער באשטיין. טפי לא מצינא לאיצטעא איך קען נישט זיך מוטשענען ארויפגיין אויבן קיין ירושלים, it's too much. so ער וואוינט ווייט פון ארץ ישראל, ער וואוינט נענטער צו בית חניו, זאגט ער איך וויל ברענגען א מתנה פארן אייבערשטן די easiest way possible. so די משנה זאגט ער האט יוצא געווען זיין חוב, מיינט נישט ער האט יוצא געווען די חוב פון א עולה, וואס נישט האט נישט קיין חוב פון א עולה בכלל, ער האט געמאכט א נדר גייט זיך מטריח זיין אביסל, ביז בית חניו, דאס האט ער מקיים געווען, דאס האט ער געטון, אין דעם האט ער יוצא געווען, היות ער האט קיינמאל נישט, די בהמה איז קיינמאל נישט געווארן הייליג אלס א קרבן, ווען ער ברענגט עס אין מצרים האט ער נישט עובר געווען קיין איסור החוץ, אזוי האט, אזוי לערנט רשי, איז משמע פון רשי, אבער אויב האט ער געזאגט, ער שטייט נענטער צו ירושלים, ער איז ווייט פון בית חניו, דא קען מען שוין נישט זאגן he was trying to get the easy way out, ער האט געוואלט ברענגען א cheap ע easy מתנה פארן אייבערשטן, אויב אזוי האט ער יא זיין חייב עס צו ברענגען דווקא צו די בית המקדש. זאגט די גמרא, נזיר נמי, די זעלבע דין ביי דער וואס מאכט א נדר צו זיין א נזיר, האי גברא, דער מענטש אסר'ט זיך מיט פון וויין מיט א נדר. וואס וויל ער דא אויפטון? לצעורה נפשו קא מכוון, ער וויל תשובה טון, ער וויל נישט קיין נזירות, ער וויל זיך פייניגן אביסל גדרים און סייגים, ער גייט זיך limit ן זיין pleasures. אמר זאגט ער, אי סגי בבית חניה, אויב איך קען יוצא זיין מיין חוב אין די הויז פון חניה, אין די בית מקדש פון חניה, טראכטן וועל איך עס טון. טפי לא מצינא לצעורה, מער ווי דעם קען איך נישט, that's the most I could do, און ממילא דארף איך זיך נישט מטריח זיין צו גיין צו ירושלים. קומט אויס לויט רבא, די גאנצע משנה איז איין סגנון, איין לשון. ער נעמט זיך אויס אז אויב ער קען עס מקיים זיין easily איז ער מסכים, טאמער נישט, nothing happened, נישט קיין עולה, נישט קיין נזירות, nothing went into effect אויב ס'איז אויף א שווערע אופן. רב המנונא אמר לך slightly different, אז נזיר, די צווייטע פאל פון די משנה לערן איך כדקאמרת אזוי ווי דו האסט געזאגט ער מיינט זיך נאר מצער צו זיין, נישט צו זיין א full fledged נזיר. אבער ביי עולה ביי די ערשטע פאל על מנת שלא יתחייב באחריותו קאמר מיינט ער זאל נישט זיין responsible טאמער עפעס העט געשען. so די רישא און די סיפא האבן צוויי אנדערע פירושים ווען ער דערמאנט בית חניה. ביי נזירות מיינט ער ער איז נישט מקבל anything נאר אויב ער קען עס יוצא זיין די חוב בבית חניה, און טאמער נישט האט ער גארנישט געמיינט האט ער גארנישט געזאגט. מה שאין כן די רישא לגבי די עולה האט ער געמיינט צו זאגן אזוי ווי א קרבן עולה גמירה, all the way א full fledged קרבן עולה, נאר ווען ס'זאגט אז כ'הייס מקריב זיין בבית חניה האט ער געמיינט איך נעם נישט קיין responsibility אויב עפעס וועט געשען צו די בהמה. אבער למעשה אויב ער האט געשחט'ן בבית חניה וועט ער זיין חייב כרת, פארוואס שחיטה חוץ was a qualified קרבן, האסט נישט געטון ריכטיג גייסטו זיין חייב אלס שחיטה חוץ. ואף רבי יוחנן סבר לה להא דרב המנונא, אז די ערשטע אז די ערשטע הסבר פון די משנה אזוי ווי רב המנונא האט מסביר געווען דאמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, הרי עלי עולה שהקריבנו בבית חניה והקריבו בארץ ישראל אינדרויסן פון בית המקדש ערגעץ אנדערש אינדרויסן פון ירושלים, יצא האט ער יוצא געווען די חוב פון זיין נדר, even though ער האט נישט מקיים געווען די נדר, האט נישט קיין חוב, ווייל ווען ער זאגט ער גייט עס ברענגען בבית חניה האט ער נישט געזאגט ער גייט עס דארטן מקריב זיין דווקא דארט, ער מיינט צו זאגן ער נעמט נישט קיין responsibility אויף די קרבן, ער care ט נישט אפילו עס צו הרג'נען, שעכטן בית חניה איז אזוי ווי דו שעכטסט עס, אזוי ווי דו הרג'סט עס מיט א gun, נישט דאס אין חניה, נישט דאס אינדרויסן פון ירושלים איז considered ער געברענגט א קרבן כשר אבער איז נישט responsible באחריות, אבער היות ער האט געשחט'ן שחיטה חוץ, והוא נישט כרת, ער האט למעשה געשחט'ן נישט אין בית המקדש איז ער חייב כרת, פון דעם וואס רבי יוחנן האט געזאגט אז מען איז חייב כרת פארן שעכטן זעהן מיר אז ס'האט א שם עולה אזוי ווי רב המנונא. לויט רבא וואס האלט אז ס'איז נישט קיין כשר'ע קרבן איז ער נישט חייב קיין כרת, כרת איז נאר אויף א כשר'ע קרבן אויב ס'איז נישט קיין כשר'ע קרבן איז נישטא קיין כרת. תניא נמי הכי האבן אזוי געלערנט אין א ברייתא, הרי עלי להביא עולה שהקריבנה במדבר, ער האט געמיינט אז די קדושת המשכן גייט אן אפילו ווען מ'איז שוין אין ארץ ישראל, ער גייט אזוי ווי אמאל, אינדערהיים האט מען אזוי געטון, והקריבה בעבר הירדן, למעשה האט עס מקריב געווען אין ארץ ישראל נישט אין די בית המקדש אין ירושלים, יצא האט ער מקיים געווען זיין נדר, ווייל על מנת שלא יתחייב באחריותו האט ער געמיינט אז ער איז נישט responsible אחריות, אבער והוא נישט כרת, למעשה ער שעכט א בהמה א כשר'ע קרבן, אויב אזוי איז דא די עונש פון שחיטה חוץ. now זיך נישט אזוי שטארק אויסצומוטשענען, איז דא א אינטערעסאנטע ספר איש לרעהו, ס'איז א ספר וועגן חסד, צוטיילט אויף פרשת השבוע, ברענגט ער דארטן ער געהערט פון די בעל המעשה אליינס, אז ס'געווען א certain ביי עפעס א בין הזמנים, איז א בחור צו א אינגערמאן געגאנגען מיט צוויי חברים ארויף אין צפון, ארויפפארן צו tour ן ארץ ישראל, אלץ איז געפארן פיין, מ'איז אדורך פון ירושלים, מ'איז אנגעקומען קיין בני ברק, אביסל נאך בני ברק האבן זיי געפילט די קאר ווערט overheated, זיי האבן געטשעקט וואס געשענט, האבן זיי געזען די smoke איז שוין אזוי ווי ס'דארף צו זיין, זיי האבן פארשטאנען ווייטער פארן קען מען שוין נישט, האבן זיך אפגעשטעלט אויפן זייט ווארטן איינער זאל זיי קומען העלפן. פארשטייט זיך אז אלעמאל דא גוטע אידן וואס שטעלן זיך אפ, געווענליך איז עס די וואס האבן נישט קיין tools, צו זיי ווייסן נישט וואס צו טון, קיינער האט נישט געוואוסט וואס צו טון, זיי האבן שוין כמעט זיך מייאש געווען, חברים איז נישט געווען אין אפעקט דעמאלטס, כ'האב געזען די בליק פון חברים, כ'האב געזען, כ'האב געזען די בליק, אבער דארט איז נישט געווען קיין חברים. זיי האבן כמעט אויפגעגעבן, ביז אינמיטן האט זיך איינער אפגעשטעלט, איינער וואס איז געגאנגען אנגעטון אזוי מיט א חרדישע לבוש, האט אויסגעזען ווי א היימישע איד, און ער פרעגט what's the problem? האט מען אים געזאגט אז עס איז געווארן overheated, לייגט ער זיך אראפ, און זאגט, ער האט אויסגעזען ווי א professional, ווי ער ווייסט וואס ער טוט, קומט ארויס זאגט ער אז די cooler, whatever cool down די קאר, ארבעט נישט און we have a real issue. פרעגט ער וואס קען מען טון, זאגט ער איין מינוט, don't worry, איך האב tools, איך האב אלע כלים וואס איך דארף, ער זעט אויס ער איז געווען די חברים member, און ער האט גענומען די כלים און ער האט עס געפיקט, ער האט עס געפיקט אזוי ווי ס'דארף צו זיין. פיין, זיי האבן זיך געהאט געוואלדיגע הכרת טוב, פרעגן זיי וויפיל דארף מען באצאלן, זאגט ער גארנישט, let me pay you at least for the parts, ער וויל גארנישט נעמען. זאגן זיי אים חסד איז very nice, אבער פארוואס זאלסטו פארלירן געלט אויף אונז? זאגט ער לאמיך ענק דערציילן וואס וואס גייט דא פאר. אביסל, א שטיק צייט צוריק בין איך געווארן א בעל תשובה. ביז דאמאלס האב איך געהאט א mechanic shop, און כ'האב גוט געטויגט פאר מיין געשעפט. אבער איך שעם זיך, אבער כ'וועל מודה זיין, רוב רוב מענטשן וואס קומען fix ן cars זענען תמימות'דיגע מענטשן. מען טשארזשט אביסל פאר די פאר די headlight fluid, און אביסל פאר די window wiper cooler, פארשידענע זאכן. יא, נישט משה, ניין, משה, דער וואס דארף האבן service, reach out to me, איך וועל ענק זאגן וואס צו טון. ער שיקט צו מיר ביזנעס, איך שיק צו אים ביזנעס, על כל פנים, איך האב געטשארדזשט סאך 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 מער, אבער אלעס איז געווען שקר גזילה, ער האט פארדינט זייער אסאך געלט, he did very well for himself, ער איז געווארן א בעל תשובה, האט ער געפילט זייער זייער guilty, האט ער געפרעגט א רב וויאזוי קען איך צוריקצאלן די אלע מענטשן וואס איך האב בא'גנב'עט, האט דער דער רב אים געזאגט, גיי צוויי, לייג אריין דיינע tools אין די קאר, צוויי מאל א וואך, פאר אויף די highways, עסט טרעפן אידן וואס דו קענסט העלפן, נעם נישט קיין געלט פון זיי און fix עס. זאגט ער, אויב אזוי, איך האלט יעצט אינמיטן די ארבעט, איך האב נישט קיין צייט צו שמועסן מיט ענק, איך דארף פארן ווייטער. מסתירה של שבת ברענגט אז ווען איינער וויל תשובה טון פאר א גזילה אדער פאר א מיאוסע עבירה וואס האט, וואס אפיציעל זאגט מען אז מען קען עס נישט fix ן, דאס מיינען ערנסט, די אייבערשטער וועט שוין צופירן מען זאל דאס fix ן, אזוי ווי מען זעט דא אין די מעשה, די אייבערשטער האט צוגעפירט, האט מקיים געווען א דרך תשובה. זאגט די הייליגע משנה, וואס איז די דין פון די כהנים וואס האבן געדינט דארטן ביי בית חניה, מעגן זיי ווייטער טון די עבודה אדער נישט? מען קומט צוריק קיין ירושלים, מעגן זיי טון די עבודה אדער נישט? זאגט די משנה, הכהנים ששימשו בבית חניה, זיי האבן געטון די עבודה בבית חניה, לא ישמשו במקדש ובירושלים, ס'איז א קנס, מען האט זיי געפאנישט, האסט געארבעט ביי זיי, וויל מען דיך נישט האבן. ואין צריך לומר אז לדבר אחר אויב מען האט געדינט, זיי האבן געטון עבודה פאר עבודה זרה, which is much worse, חניה קען מען נאך קלערן אפשר האט ער געמיינט לשם שמים, מיר זעען אין די גמרא צוויי וועגן, לשם עבודה זרה קענסטו זיכער נישט טון קיין עבודה, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, אך לא יעלו כהני הבמות אל מזבח השם בירושלים מקריב צו זיין קרבנות, כי אם אכלו מצות בתוך אחיהם, עסן מצות צווישן די ברידער קען מען יא, טון עבודה דאס נישט. so וואס יא? וואס איז זייער דין? הרי אלו כבעלי מומין, די כהנים וואס האבן געטון די עבודה בבית חניה זענען אזוי ווי א בעל מום. חולקין, זיי באקומען חלוקות אזוי ווי זייער ברידערס די כהנים, ואוכלין, זיי קענען עס עסן, אבער ולא מקריבין, די עבודה אליינס אויפן מזבח, דאס קענען זיי נישט טון. אמר רב יהודה, כהן ששחט לעבודת כוכבים, נישט די רעגולער עבודה, ער האט גע'שחט'ן, ער איז געווען די שוחט, און נאכדעם איז געווארן א בעל תשובה, ער קומט יעצט אין די בית המקדש, קרבנו לריח ניחוח, קען ער טון אלע עבודות, ער איז בכלל נישט disqualified, שחיטה איז נישט considered א עבודה, והא ראיה, אפילו א זר מעג שעכטן, אפילו א פרוי מעג שעכטן, אויב אזוי that's not considered א עבודה, די קנס איז אויב האסט געטון עבודה דארט, קענסט נישט טון קיין עבודה דא, האסט נישט געטון קיין עבודה דארט, קענסטו טון עבודה דא ווייטער. אמר רבי יצחק בר אבדימי מאי קרא, ווי זעט מען א מקור צו די דין פון רבי יהודה, וואס איז די מקור צו דעם? שטייט דארט אין פסוק, מען האט גערעדט דארטן וועגן די כהנים וואס האבן געדינט עבודה זרה, יען אשר ישרתו אותם לפני גלוליהם, והיו לבית ישראל למכשול עוון, על כן נשאתי ידי עליהם האט דער אייבערשטער געשוואוירן נאום השם אלוקים מיט א שבועה ונשאו עוונם, וכתיב בתריה, נאכדעם שטייט אין פסוק, ולא יקשו עלי לכהן לי, זאל זאל נישט ארבעטן פאר מיר, so היות זיי האבן געדינט, משרת געווען, פאר די געטשקעס, אי עביד שירות אין, דעמאלס איז ער disqualified, קען נישט טון די עבודה, איז א פסול אין בית המקדש. שחיטה לאו שירות היא, שחיטה איז נישט considered קיין עבודה, אפילו אין בית המקדש איז שחיטה כשר בזר, ממילא א כהן וואס האט געשחט'ן בבית עבודת כוכבים, ער האט תשובה געטון, קען ער ווייטער טון עבודה אין בית המקדש און די עבודה וועט זיין כשר. פרשה, די וואך פרשת אמור, שטייט אין פסוק ביי ראש השנה, דבר אל בני ישראל לאמור, בחודש השביעי באחד לחודש יהיה לכם שבתון, זכרון תרועה מקרא קודש. וואס איז דער שבתון ביי ראש השנה? דער חתם סופר ברענגט פון די רמבן, דווקא דא האט די תורה געשריבן שבתון, עפעס איז דא, וואס איז דער שביתה ביי ראש השנה? זאגט ער ראש השנה איז דא א גרויסע חשש אז א מענטש וועט זיין busy מיט מלאכות וואס זענען מותר אין יום טוב, ער דינגען ארבעטארער זאלן load ן זיינע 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 וועגענער, איינער פון די הצלה גוים האט מיך אמאל געפרעגט אפשר קען מען מאכן א private ביזנעס, דו טארסט נישט drive ן אין שבת, איז דו ברענג מיך די customers און איך זאל זיי drive ן אין שבת, מען דארף גיין אין שול, מען דארף גיין צו שמחות, א פאטענט, אויב אזוי אין יום טוב קען ער נעמען גוים און זיי אויפמאכן זיין געשעפט, מען וועט עס טון אויף א מותר'דיגע אופן אזוי ווי אין די וואכן, זאגט די פסוק, be careful, שבתון, מען דארף שובת זיין, מען דארף זיצן אינדערהיים נישט ארבעטן בכלל. איי די אנדערע ימים טובים? די אנדערע ימים טובים איז נישטא קיין צייט צו ארבעטן, מען דארף עולה רגל זיין, מען דארף גיין צו די עזרה, מען דארף ברענגען א קרבן חגיגה, ס'דא אזוי, מען דארף מרבה זיין באכילה שתיה שמחה, ס'דא אזויפיל מצוות, ראש השנה איז נישטא קיין מצוה פון שמחת יום טוב, ס'איז נישטא קיין קרבן חגיגה, ס'איז נישטא קיין עליה אין די עזרה, אויב אזוי איז דא עקסטרע צייט, דא האט די תורה דיך געדארפט ווארענען, be careful, זכרון תרועה, זיי busy מיט דאווענען און בעטן, אבער נישט ס'זאל זיין א שבות, נישט מ'זאל ארבעטן אין יום טוב, on that note, thank you for listening, have a wonderful evening. צו האלטן מיט די גמרא דף ט', קט עמוד א', איתמר, שוגג בזריקה, אפאר שורות נאך די משנה, איתמר, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, און מאן די חודש'ליכע sponsor רבי שלום צבי האלצמאן לכבוד די תורה ולומדיה, so אפאר שורות נאך די צווייטע משנה, יא טויס די bottom, צוויי פינטלעך. so האט זיך געלערנט אין די משנה, איינער וואס האט געטון א עבודה פאר עבודה זרה, ווערט ער, א כהן וואס האט געטון עבודה פאר עבודה זרה, ווערט disqualified פון יעצט און ווייטער צו טון די עבודה אין די בית המקדש. האבן מיר געשמועסט אבער אז שחיטה איז נישט considered א עבודה, and to prove it, ס'איז דאך כשר אפילו מיט א זר. איתמר האבן מיר געלערנט, שטייט, מען האט געלערנט אין בית מדרש, שוגג בזריקה, טאמער דער כהן האט ביי mistake געשפריצט די בלוט פון די קרבן לשם עבודה זרה, ער האט עס מקריב געווען פאר עבודה זרה, ער האט געמיינט אז ס'איז מותר, און נאכדעם איז ער געווארן א בעל תשובה, יעצט וויל ער טון די עבודה אין בית המקדש, אבער לאמיר געדענקען, ס'איז אנדערש ווי שחיטה, ער האט דא געטון א real real עבודה, דאס איז א מחלוקת אמוראים, ר' נחמן אמר קרבנו ריח ניחוח, it's a qualified קרבן, ס'איז okay, מ'גייט עס accept ן, ס'גייט זיין א ריח ניחוח פארן אייבערשטן, רב ששת אמר אין קרבנו ריח ניחוח, נאר די קרבן גייט זיין פסול. אמר רב ששת מנא אמינא לה, וויאזוי ווייס איך די הלכה אז ס'גייט זיין פסול, דכתיב וואס שטייט אין פסוק. והיו לבית ישראל למכשול עוון, די כהנים וואס האבן געטון די עבודה פאר עבודה זרה, גייט זיין פאר כלל ישראל למכשול עוון, מאי לאו, לכאורה מיינט עס צו זאגן, אוי מכשול אוי עוון גייט זיין א פראבלעם פאר כלל ישראל, מכשול גייט מיינען שוגג, ועוון גייט מיינען מזיד, ווייל חזל האבן ארויסגעלערנט אז די ווארט עוונות מיינט במזיד, ס'איז משמע איינער וואס האט געטון עבודה זרה במזיד, הכרת תכרת הנפש ההיא עוונה בה, יא, עוון, עוון מיינט א עבירה במזיד, מכשול איז שוגג, ווייל כישלון איז דורכגעפאלן, ער האט נישט געוואלט טון אזוי ווי מ'זאגט לפני עיוור לא תתן מכשול, sound מער שוגג'דיג. און ממילא זאגט די פסוק אז סיי די קאמפס טון די עבודה בשוגג, סיי וואס האבן עס טון במזיד, either way ולא יקשו אלי לכהן זאל שוין מער נישט טון די עבודה. ור' נחמן, ר' נחמן זאגט דער מכשול עוון מיינט נישט א מכשול separate און עוון separate, צוויי אנדערע מדריגות פון עבירות, נאר מכשול די עוון, די כהנים זענען געווארן א מכשול פון עבירות, זיי האבן גורם געווען פאר די רעסט פון כלל ישראל צו ווערן נכשל מיט א עבירה, אויב אזוי די פסוק רעדט זיך נאר וועגן א מזיד, איז נישטא קיין סתירה פון ר' נחמן וואס האלט אז בשוגג איז okay. אמר ר' נחמן מנא אמינא לה אז ס'איז okay בשוגג, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט ביי די קרבן חטאת, איינער וואס האט געדינט עבודה זרה בשוגג, שטייט אין די תורה וכיפר הכהן על הנפש השוגגת בחטא בשגגה, מלמד שכהן מתכפר על ידי עצמו, דער כהן וואס האט געטון די עבירה, ער אליינס קען טון די עבודה און צוברענגען זיין כפרה. נאר במאי, וועלכע עבירה האט ער געטון עבודה זרה? דער פסוק זאגט אונז, אויב ער האט געטון בשוגג קען ער אליינס טון די עבודה אין די בית המקדש. אילימא בשחיטה אז מ'זאגט מ'רעדט וועגן שחיטה דאמאלס מאי איריא שוגג? אפילו מזיד נמי האבן דאך געשמועסט אז שחיטה איז נישט considered א עבודה, so it doesn't disqualify אים פון טון די עבודה אפילו אויב ער האט עס געטון במזיד. אלא לאו נאר וואס דען גייט מען מוזן זאגן מ'רעדט וועגן בזריקה, פשוט שפריצן די בלוט אויף די מזבח. היות די כהן האט געשפריצט די בלוט פאר עבודה זרה, במזיד ווערט ער פסול פון טון די עבודה אין בית המקדש permanently אויף אייביג. התורה דארף זאגן אבער טאמער האסט געטון בשוגג זאלסטו וויסן ביסט נישט געווארן פסול מיט דעם. רב ששת אמר לך, קען איך פארענטפערן די ברייתא אפילו לויט מיין שיטה, לעולם בשחיטה, מען רעדט וועגן שעכטן א קרבן פאר עבודה זרה, ובמזיד און מען רעדט עס געטון במזיד געשאכטן פאר עבודה זרה במזיד, לא, דאמאלס קען ער נישט טון קיין עבודה אין די בית המקדש אפילו עס איז געווען נאר שחיטה, פארוואס? ווייל נעשה כמשרת נעשה משרת לעבודת כוכבים, מען ווערט אזוי ווי א גלח וואס פירט די געטשקע וואס פירט די קירכע, ממילא איז ער זיכער פסול עס איז אזוי פארעקלט ער קען שוין נישט טון קיין עבודה אין די בית המקדש, האט די תורה אונז געדארפט זאגן זאלסט וויסן אבער דאס איז דווקא אויב ער געשאכטן בשוגג, דעמאלס איז נישט פסול אויב ער האט צו טון די עבודה ווייטער אין די בית המקדש, אבער טאמער האט עס געטון במזיד אפילו שחיטה איז אויך disqualified. ואזדא לטעמייהו, די מחלוקת פון ר' נחמן און ר' ששת גייט אן according צו זייער שיטות אין אנדערע פלעצער, די זעלבע similar מחלוקת. ליפמען וואס האבן געלערנט אין די בית מדרש, הזיד בשחיטה, איינער האט געשאכטן פאר עבודה זרה במזיד, און נאכדעם האט ער תשובה געטון, און ער וויל יעצט טון די עבודה פון די בית המקדש, ר' נחמן אמר קרבנו ריח ניחוח it's fine, ורב ששת אמר אין קרבנו ריח ניחוח די קרבן גייט זיין פסול. ר' נחמן אמר ריח ניחוח, דלא עביד שירות, שחיטה איז נישט considered א עבודה, אין די תורה שטייט זעהן מיר אז אפילו א זר מעג אויך שעכטן, so that's not a problem. רב ששת אמר אין קרבנו ריח ניחוח, ק"ט עמוד ב', ווייל נעשה משרת לעבודת כוכבים, מיט דעם ווערט ער א גלח, און ממילא ווערט ער זיכער פסול פון טון די עבודה אין די בית המקדש. נאר אויבן האט רבי יהודה גע'פסק'נט א כהן וואס האט גע'שחט'ן פאר עבודה זרה ווערט ער נישט פסול פון די בית המקדש. רב ששת דינגט זיך נישט מיט די הלכה און ער האלט אז רבי יהודה האט געמיינט צו זאגן נאר דער וואס האט עס געטון בשוגג. בשוגג he doesn't get disqualified אבער אויב ער האט עס געטון במזיד וועט ער יא ווערן disqualified. אמר רב נחמן, מנא אמינא לה, וויאזוי ווייס איך אז שחיטה פאר עבודה זרה אפילו במזיד גייט נישט פסל'ן פון עבודה אין בית המקדש ווען מען האט תשובה געטון? דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, כהן שעבד עבודת כוכבים ושב, איינער האט געדינט עבודה זרה און ער האט תשובה געטון נאכדעם און ער קומט אין בית המקדש און ער וויל מקריב זיין א קרבן איז די הלכה קרבנו ריח ניחוח מען גייט accept ן זיין קרבן ער גייט האבן א כפרה נאר במאי וועלכע סארט עבודה רעדט זיך דא אין די ברייתא אילימא אז ער האט געטון פאר די געטשקעס בשוגג מאי ושב וואס איז שייך ער האט תשובה געטון אויב ער האט געטון בשוגג איז ער בכלל נישט געווען נישט אינזין געהאט קיין עבירה בכלל שב ועומד הוא איז אין א מצב פון תשובה א גאנצע צייט ס'איז נישט יעצט געווארן תשובה ווען ער וואלט געוואוסט בשעת מעשה אז ס'איז א עבירה וואלט ער עס קיינמאל נישט געטון. אלא בשחיטה במזיד, מען רעדט אז ער האט געטון די עבודה די שחיטה במזיד, ואי בזריקה, אויב זעט זיך אז ער האט געשפריצט די בלוט דאס איז געווען א real שירות, כי שב מאי הוה, וואס גייט מיך אן ער האט שפעטער תשובה געטון, הוה הוא עביד ליה שירות, ער האט געטון א real עבודה, איז ער זיכער disqualified פון טון די עבודה אין בית המקדש. אלא לאו גיי איך מוזן זאגן מען רעדט דא אז ער האט עס געטון בשחיטה, די שחיטה איז געווען במזיד פאר די געטשקעס, דאס איז נישט קיין שירות. זע איך אבער פון דעם אז אויב דער כהן האט געשאכטן א קרבן במזיד פאר די געטשקע, שפעטער האט ער תשובה געטון איז קרבנו ריח ניחוח, און דאס לערנט אונז די ברייתא. רב ששת אמר לך, רב ששת זאגט לעולם בשוגג, ער האט געשאכטן בשוגג, והכי קאמר, אזוי מיינט די ברייתא צו זאגן ווען ער זאגט ער האט תשובה געטון, אם שב מאי עיקרו, איז אין גאנצע צייט איז ער געווען אין א מצב פון תשובה, דכי עביד, בשוגג עביד, ווען ער האט געטון די עבודה פאר עבודה זרה איז עס געווען א שוגג, אויב אזוי איז קרבנו ריח ניחוח, ואם לאו אויב די שחיטה איז געווען במזיד, אין קרבנו ריח ניחוח, אפילו שחיטה, גייט עס אויך נישט זיין קיין ריח ניחוח. קומט אויס ווי מען האלט יעצט, איז דא צוויי מחלוקת'ן צווישן ר' נחמן און ר' ששת. number one, בשחיטה במזיד, לויט ר' נחמן איז ער מיקל, עס איז מותר, אויב האט תשובה געטון פארשטייט זיך, לויט רב ששת איז ער מחמיר און ס'איז אסור. number two גייט זיין א מחלוקת ביי זריקה בשוגג. לויט רב נחמן גייט מען מיקל זיין ווייל סוף כל סוף איז ער א שוגג, לויט רב ששת גייט מען מחמיר זיין ווייל סוף כל סוף האט ער געדינט עבודה זרה ממש, קומט אויס בשוגג איז יעדער איינער מודה מען קען מיקל זיין, ביי שחיטה, ביי זריקה במזיד איז יעדער איינער מודה מען גייט זיין אסור, מען גייט זיך קריגן ביי שחיטה במזיד און זריקה בשוגג. נאר וואס וועט זיין בזמנינו היום? סאו האבן מיר נישט קיין בית מקדש, אבער ס'דא אנדערע דינים פון מכבד זיין כהנים. איינער וואס רחמנא לצלן האט זיך געשמד'ט, וואס איז די דין לגבי עליה פאר א כהן? וואס וועט זיין די עליה פאר לדיחים? וואס מען האט, אויב מען האט שוין תשובה געטון שפעטער, וואס איז זיין הלכה? סאו תוספות דא, דף קט עמוד א', אין די דבר המתחיל, אויף תוספות איז עס, לא ישמשו במקדש בירושלים, ברענגט ער בשם ספר הזוהר. ער האט פארלוירן זיין זכות און איז אסור צו טון any סארט כיבוד whatsoever אין די אין בית מדרש. די לשון המשנה זאגט ער האט פארלוירן זיין נאמען פון די כהן, אויב איז זיין נאמען געווען כהן change די נאמען צו צו שווארץ, I don't know, עפעס אנדערש. און תוספות ברענגט צו א רשי אין די תשובות אז די לשון המשנה אז די כהן בעל איז אזוי ווי א כהן א בעל מום. דער דער וואס האט זיך געשמד'ט ווערט אזוי ווי א בעל מום. סאו טענה'ט רשי, אונז זעהן מיר נישט אז א כהן א בעל מום זאל נישט מעגן דוכענען. פארקערט, אין די משנה אין מגילה זאגט, אפילו א כהן וואס האט א מום אין די הענט טאר ער נישט דוכענען. פארוואס? ווייל מ'גייט קוקן. איז משמע אויב ס'איז נישט אין די הענט אפילו ער איז א בעל מום, איז נישט קיין פראבלעם מעג ער דוכענען. סאו דער כהן וואס האט געדינט א עבודה זרה איז אזוי ווי א בעל מום, ער האט נישט פארלוירן גארנישט פון זיין כהונה חוץ פון טון די actual עבודה, but all other benefits וועט ער ווייטער האבן. אבער ס'דא א אינטערעסאנטע גמרא אין מסכת ברכות דף לב עמוד ב', די גמרא זאגט דארט רבי יוחנן, רבי יוחנן זאגט אז א כהן וואס האט געהארגעט א מענטש זאל ער שוין מער נישט דוכענען, ער זאל נישט האבן, ער זאל מער נישט דוכענען, ער טאר נישט דוכענען. אין שלחן ערוך ווערט גע'פסק'נט אז א כהן וואס האט געהארגעט א מענטש טאר נישט דוכענען, און זיין דיין איז דאס נאר במזיד אדער אפילו בשוגג. לאמיר זאגן א עקסידענט רחמנא לצלן איז זי disqualified פון דוכענען אדער נישט? סא תוספות סוטה דף לט עמוד א' ברענגט בשם די שאילתות דרבי אחאי גאון אז אויב א כהן האט געהארגעט א מענטש איז טאר ער נישט דוכענען און ער נעמט ארויס דעם איז זיכער עבודה זרה וואס איז סאך הערגער ווי הרג'נען א מענטש טאר ער זיכער נישט דוכענען זאגט ער להלכה טאר ער נישט דוכענען. אבער תוספות שוין ברענגט דארטן צו א סברה פון רבינו גרשון אז א סברה פון רבינו גרשון אז מ'זאל נישט מ'זאל אזוי נישט טון פארוואס ווייל טאמער גייט מען פסק'נען פאר א בעל עבירה א כהן ער האט געדינט עבודה זרה ער טאר מער נישט דוכענען הרי אתה מרפה ידיהן של בעלי תשובה דו מאכסט שוואך די הענט פון א בעל תשובה זיי גייען זאגן אוי לו לאותה בושה ער גייט וויסן זיינע קינדער גייען גיין דוכענען, זיינע ברודערס גייען גיין דוכענען, זיינע עלטערן, זיין טאטע גייט גיין דוכענען, גייט יעדער איינער רעדן דערוועגן, אויב אזוי גייט ער נישט האבן די courage to go ahead מיט די תשובה, מיט די צו ווערן א בעל תשובה, עט ער בלייבן א בעל עבירה, so בעסער לאז אים דוכענען, סתם אים נישט צו פארשעמען, זעט ווי חזל האבן אריינגעקראכן אין אונזערע קעפ היינטיגע צייטן אויך, אבער דאס איז אלץ נאר, די גאנצע שאלה איז נאר ווען ער האט שוין געטון תשובה, אבער אויב איז האט ער נאך אלץ נישט תשובה געטון, ער שטייט נאך אלץ במורדו, ער קומט אן לאמיר זאגן די ברודער מאכט א ברית און ער קומט אן אין בית מדרש, דארף דער רב מוחה זיין, זאגן I'm sorry but איך קען דיך נישט, קענסט מקבל זיין תשובה, מען זעט לגבי קידושין, איינער וואס איז א בעל עבירה וועט מען נישט לאזן תשובה, וועט מען נישט מסדר זיין די קידושין, אויב ער זאגט okay ער גייט זיין א שומר שבת, אפילו שפעטער איז ער געווארן אויס שומר שבת, בשעת מעשה כאטש האט ער געהאט א גוטע קבלה, וועט מען עס accept ן, און ר' משה פיינשטיין און ר' מנחת יצחק שרייבן ביי מחלל שבת בפרהסיא, מען זאל אים נישט לאזן דוכנ'ען. לייגט אבער לייגט זיי ביידע צו אבער מאכטס נישט קיין מלחמה מיט אים, it's not worth it, מ'קען אוועק push ן א מענטש לדורות עולם אויב ער פארשטייט נישט לאז אים גיין און שוין, זאל זאל ער טון וואס ער דארף טון. ס'דא א דריטע מחלוקת צווישן די צוויי אמוראים, וואס איז אן א כהן שהשתחווה לעבודת כוכבים, ער האט זיך געבוקט און נאכדעם האט ער תשובה געטון, ער האט זיך געבוקט פאר עבודה זרה, נאכדעם האט ער תשובה געטון ער וויל טון די עבודה אין די בית המקדש. רב נחמן אמר קרבנו ריח ניחוח, ורב ששת אמר אין קרבנו ריח ניחוח. so זיי דינגען זיך אריין איז השתחוואה זיך בוקן א עבודה אדער נישט. דאס איז קלאר עס חייב סקילה פאר זיך בוקן פאר עבודה זרה. די שאלה איז אויב ס'איז נישטא קיין עדים לאמיר זאגן so מ'גייט אים נישט punish ן איז זיין עבודה פסול אדער נישט. א פערדע מחלוקת מענין לענין, הודה לעבודת כוכבים, ער רופט אויס ער קלאפט אויס אז דער געטשקע איז זיין איז אלי אתו, ער איז זיין געטשקע. אויב אזוי האט ער מקבל געווען פאר זיין personal געטשקע, נאכדעם וויל ער תשובה טון, ער טוט עבודה אין בית המקדש, ר' נחמן אמר קרבנו ריח ניחוח, ר' ששת אמר אין קרבנו ריח ניחוח. פארוואס דארף מען האבן די זעלבע מחלוקת פיר אנדערע פעלער? וצריכא דאי אשמעינן הך קמייתא ווען ס'וואלט נאר געווען די ערשטע מחלוקת לגבי די כהן וואס האט געשפריצט די בלוט פאר א קרבן פון א געטשקע בשוגג וואלט איך געזאגט בההיא קאמר רב ששת אז די כהן ווערט פסול משום דעבד ליה שירות ער האט געטון א real עבודה א real שירות ושרתי ס'איז א real עבודה פון די ד' עבודות. אבל שחיטה דלא עביד ליה שיעורא, ס'איז נישט קיין עבודה, אימא, even though ער האט עס געטון במזיד מודה ליה גייט רב ששת מודה זיין לרב נחמן אז ער ווערט נישט פסול. ואי אשמעינן שחיטה ווען ס'וואלט נאר געשטאנען די מחלוקת לגבי איינער וואס האט גע'שחט'ן במזיד פאר עבודה זרה, וואלט איך געזאגט דווקא דארט פסל'ט רב ששת, משום דעביד ליה עבודה ווייל ער האט געטון א עבודה, ער האט למעשה געטון עפעס physical, ער האט גע'שחט'ן, he did something real. אבל השתחוואה וואס איז נישט קיין פעולה, ס'איז נישט קיין עבודה, דלא עביד ליה עבודה, אימא לא אז רב ששת וועט אים נישט פסל'ן פון זיין א כהן, צריכא דארפסטו האבן ביי די אלע פעלער. יעצט ואי אשמעינן השתחוואה, ווען איך וואלט נאר געשטאנען השתחוואה אז רב ששת פסל'ט די כהן, וואלט געזאגט משום דעביד ליה מעשה, למעשה he physically did something, ער האט זיך געבוקט, אבל הודה, ער האט סתם מודה געווען, ער האט מקבל געווען א אלהות, סתם אבי אבי דדיבורא בעלמא היא, ס'איז סתם א ארויסזאגן ווערטער פון די מויל, אימא לא אז רב ששת וועט אים נישט פסל'ן, ממילא צריכא דארפסטו האבן ביי די אלע פיר. איי אפשר זאל מען נאר שרייבן די פערדע פאל, ווייל ער האט מקבל געווען לאלהות, ער האט נישט געוואוסט, מה דאך דעמאלטס ווערט ער disqualified, איז זיכער אז אלע אנדערע ווערט ער נישט qualified, ווייל דעמאלטס וואלט איך נישט געוואוסט אז ר' נחמן איז מיקל אפילו ביי השתחוואה, אז ר' מייקל איז מיקל אפילו ביי שעכטן, אז ער איז מיקל אפילו ביי שפריצן די בלוט, די אנדערע וואס זענען א מעשה, דעמאלטס גייט מען זאגן אפשר איז ער אויך מודה אז ער וועט זיין פסול. מ'ציילט אז א בעל תשובה איז אריינגעקומען אין בית מדרש, פרעגט מען אים וויאזוי הייסטו? זאגט ער אברהם בן 65. זאגט נו אבא אבא אה 95. so נעמען פון בעל תשובות be careful זיי זיי מקרב but give them some guidance before you get זיי די עליה זאג זיי what to expect וויאזוי מען גייט זיי אויפרופן זאל ער וויסן. שער ווייטער די משנה ואין צריך לומר די הלכה וואס זענען געווארן פסול פאר עבודת בית המקדש בדבר אחר in other words די הלכה אז כהנים זענען פסול צו טון די עבודה אין בית המקדש איז געזאגט געווארן אויב זיי האבן געטון דבר אחר דאס הייסט אין די עבודה זרה. so מ'האט גערעדט וועגן בית חניו, און נאכדעם איז מען געזאגט אז די זעלבע זאך וועט זיין ביי עבודה זרה. so מדקאמר היות די תנא האט געזאגט די כהנים וואס האבן געדינט בבית חניו זאלן נישט טון די עבודה אין ירושלים, אין צריך לומר לדבר אחר, און זיי זאגן אז זיכער עבודה זרה ממש איז זיכער נישט qualified צו טון עבודה אין בית המקדש. מכלל זעט מען פון דעם, זאגסט בית חניו איז געווען שוואכער, it was a lower level, די עבודה זרה איז זיכער, חניו איז אויכעט, און כל שכן עבודה זרה. זעהן מיר אז די בית חניו לאו עבודת כוכבים היא. ס'האט אינזין געהאט לשם שמים לשם די עבודה פון די אייבערשטער. תניא, דאס די ברייתא איז געלערנט געווארן, די תנא פון די משנה געלערנט לערנט אזוי ווי כמאן דאמר אזוי ווי די תנא אין א ברייתא, וואס שטייט אין די ברייתא אז בית חניו לאו עבודת כוכבים היא. בית חניו איז נישט געווען לשם עבודה זרה, די תנאים האבן געלערנט אין א ברייתא. דא גייט שטיין די גאנצע מעשה פון בית חניו. וואס איז געווען די מעשה? ווער איז געווען די טאטע פון חניו? שמעון הצדיק. ס'איז שנה שמת שמעון הצדיק, שמעון הצדיק איז געווען דער כהן גדול, די יאר וואס ער איז נפטר געווארן, אמר להן האט ער געזאגט פאר די מענטשן וואס זענען געווען ארום אים מוצאי יום כיפור, שנה זו הוא מת, די יאר גייט שמעון הצדיק נפטר ווערן. אמרו לו, זיי האבן געפרעגט מנין אתה יודע, וויאזוי ווייסטו? אמר להן, האט שמעון געזאגט אז כל יום כיפורים, let me tell you what's going on in the inside, יעדע יאר יום כיפור איך בין אריין אין קודש קדשים, נזדמן לי זקן אחד האב געטראפן דארטן א אלטע איד, לבוש לבנים, ווייסע קליידער, ונתעטף לבנים, מיט ווייסע בגדים, ונכנס עמי, ער איז אריינגעגאנגען מיט מיר אין קודש קדשים, ויצא עמי איז ארויסגעגאנגען מיט מיר אויך. שנה זו נזדמן לי זקן אחד, דער איז געווען א אלטע איד טאקע, אבער לבוש שחורים, שווארצע קליידער, ונתעטף שחורים, שווארצע אנדערע בגדים, ונכנס עמי ולא יצא עמי, איז נישט ארויסגעקומען. לאחר רגל חלה, נאך די יום טוב איז ער קראנק געווארן שמעון הצדיק שבעת ימים זיבן טעג, ומת איז ער געשטארבן, דאס הייסט לכאורה איז ער נפטר געווארן כ"ט תשרי, ונמנעו אחיו הכהנים מלברך בשם פון דעמאלטס און ווייטער האט מען מער נישט ארויסגעזאגט די שם הוויה. so קודם כל תוספות דא ברענגט די קשיא פון די ירושלמי, וויאזוי איז אריינגעגאנגען א זקן אמו אין קודש קדשים? די תורה זאגט וכל אדם לא יהיה באוהל מועד בבואו בקודש בבואו לכפר בקודש עד צאתו, לערנט מען ארויס, נישט נאר א מענטש, נאר אפילו מלאכים וואס שטייט דמות פניהם פני אדם, טארן אויך נישט זיין דעמאלס אין בית המקדש, וויאזוי קען זיין דער זקן אחד? שטייט דארטן פון רבי אבהו, ס'איז נישט געווען נישט קיין מענטש, נישט קיין מלאך, נאר וואס דען, א חזיון פון א נביא, שמעון הצדיק האט געזען די שכינה אין די form of א מענטש, imagine די שכינה אויף די אופן אזוי ווי די נביאים האבן אים געזען, so שמעון הצדיק האט זוכה געווען צו זען פני השכינה, מקבל זיין פני השכינה אינעווייניג. דמות פניהם, again, יא, okay, אויף אזוי, די שכינה האט געקענט דארט זיין. א מלאך נישט, א מלאך איז considered אדם, ער ווערט אנגערופן בדרך כלל אדם, בדמות אדם wouldn't be a problem, לכאורה. פרעגסט דמות פנים פני אדם, okay. I hope you're not thinking of somebody sitting here. Anyway, דאס וואס אנדערע זאגן אז דער זקן וואס אריין מיט שמעון הצדיק איז נישט געווען אינדערפרי, ס'איז געווען פארנאכטס. ער איז געגאנגען ארויסנעמען די כף המחתה, כף פון די מחתה פון די בית קודש קדשים, די איסור איז געזאגט געווארן בבואו לכפר, דעמאלס איז די פראבלעם, but שפעטער ארויסנעמען נישט קיין שעת כפרה, אויב אזוי wouldn't be such a issue. וואס איז געווען די ענין פון די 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 שם המפורש, ווען כהנים האבן געזאגט זיי האבן געבענטשט די אידן ברכת כהנים ווען שמעון הצדיק האט געלעבט, האט מען ארויסגעזאגט די שם המפורש, אזוי ווי ס'שטייט, דאס מעג מען נאר טון אין די בית המקדש, י' קי ו' קי, מיט די. pronunciation אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק. איינמאל שמעון הצדיק איז נפטר געווארן, אדער זענען זיי נישט געווען ראוי עס ווייטער אזוי צו זאגן, or they didn't feel comfortable, they didn't trust themselves אז זיי זענען אויף אזא מדריגה. תוספות אין סוטה איז מסביר אז פארוואס האבן זיי זיך צוריק געהאלטן צו זאגן די שם המפורש, so בדרך כלל טאר מען נישט זאגן די שם הוויה אזוי ווי ס'שטייט. נאר חזל האבן געלערנט אז א פלאץ וואו ס'איז דא גילוי השכינה אין בית המקדש דאמאלס מעג מען עס יא זאגן. איינמאל דער שמעון הצדיק איז נפטר געווארן האט זיך אויפגעהערט די גילוי השכינה אין די בית המקדש, ממילא האבן זיי זיך צוריק געהאלטן, און that's why פארדעם האבן זיי געציטערט עס צו זאגן, האבן זיי עס נישט געזאגט. די ישמח משה אין פרשת ראה זאגט א מורא'דיגע זאך, מ'זעט דא א אינטערסאנטע זאך, א מלאך טאר נישט אריינגיין אפילו קיין איין מאל נישט אין קדשי קדשים, קיינמאל נישט, right? Never, ס'נישטא אזא זאך א מלאך זאל מעגן אריינגיין, אזוי שטייט, ולכפר קען מען נישט אריינגיין. דער כהן גדול, א מענטש, קען יא, האט על כל פנים איין מאל א יאר ווען ער קען אריינגיין יום כיפור אין בית המקדש. כ'מיין עטליכע מאל יום כיפור אבער איין טאג אין יאר. נאר מיט וואס איז א כהן גדול מער ווי א מלאך, ער מעג יא אריינגיין, היות דער כהן גדול איז א מענטש וואס האט א יצר הרע, האט נסיונות, ער פאלט דורך, ער איז זיך מתגבר אויף דעם, ער איז עומד בנסיון, דאס איז א זאך וואס דער מלאך האט נישט בכלל, ממילא איז ער שטערקער ווי א מלאך, האט ער מער רעכטן ווי א מלאך אריינצוגיין. זאגט דער ישמח משה, פאר דעם הייסט די בית המקדש די בית הבחירה, ס'איז א פלאץ אין בית המקדש וואס דאס איז די שורש פון די גאנצע בית המקדש, דארטן איז אויב ווער טוט דארטן די עבודה, ווער גייט אריין די special פלאץ? א בעל בחירה, און נאר א בעל בחירה, נאר א מענטש, א human being, ס'האט זיך יעצט געשמועסט א מלאך קען נישט אריינגיין, אויף דעם הייסט די קודש קדשים און על שמו די גאנצע בית המקדש די בית הבחירה, פארוואס? ווייל דאס איז א פלאץ ווי מ'זעט שטארק די יחידות, די specialty פון די human being. ס'דא א ספר איש חסיד פון רבי אלי' ראטה, רבי אלי' ראטה איז געווען די גבאי ביי רבי שלומקע זוויהלער, לכאורה האט ער גערעדט וועגן א משל צו זאכן וואס ער האט געזען צו ער האט געהערט, I don't know, אבער רבי אלי' האט דערציילט ס'איז אמאל ארויפגעקומען א איד אין הימל און געשטאנען פארן בית דין של מעלה און מ'האט אים אנגעהויבן דן זיין מה מעשיך וואס האסטו אויפגעטון, האט ער געזאגט וואס האב איך געטון? איך האב געלערנט, איך האב געדאווענט, קומען אן אלע סארט מלאכים, דאס הייסט געלערנט, דאס הייסט געדאווענט, זיי האבן זיך אויסגעלאכט, קום איך וועל דיך ווייזן וואס מיינט לערנען, מען האט מיר אריינגענומען בית מדרש פון די מלאכים, מען האט געזען וויאזוי מען דאווענט און וויאזוי מען לערנט, האט דער איד געזאגט, איך האב געהאט א יצר הרע, איך האב מלחמה געהאלטן, איך בין דורכגעפאלן, און איך האב עומד געווען בנסיון, דאס איז א זאך די מלאכים האבן שוין געמוזט מודה זיין, זיי האבן נישט געקענט זיך טענה'ן מיט דעם, even though זיי האבן א געוואלדיגע לימוד, א געוואלדיגע תפילה, אבער דער זכות פון עומד זיין בנסיון, דער בית הבחירה, דאס איז נאר וואס אונז האבן און דאס האבן זיי נישט, מיט דעם שטייגן מיר זיי איבער. בשעת פטירתו, בשעת שמעון הצדיק איז נפטר געווארן, אמר להם, האט שמעון אויסגערופן, חוניו בני ישמש תחתי, ווער זאל זיין דער ממלא מקום חוניו, דער צווייטער זון. נתקנא בו שמעי אחיו, זיין ברודער שמעי, שמעון הצדיק, און שמעי איז געווען דער עלטערער זון. so נתקנא בו שמעי אחיו, דער ברודער שמעי האט מקנא געווען שהיה גדול ממנו שתי שנים ומחצה, געווען צוויי און א האלב יאר עלטער ווי אים. נישט נאר דאס, נאר ער איז געווען א גרעסערער תלמיד חכם אויך. מיט וואס איז חניה געווען מער חשוב? ער איז געווען א גרעסערער ירא שמים, האט שמעון הצדיק געהאלטן, א גרעסערער ירא שמים, זאל ער זיין דער ממלא מקום. אבער דער ברודער האט זיך נישט געקענט אויסהאלטן, האט ער געטראכט פון א פלאן וויאזוי קען ער צוקומען אז דער ברודער זאל געהארגעט ווערן, און ממילא וועט ער קענען איבערנעמען. אמר לו, האט שמעון געזאגט צו חניה, בוא ואלמדך סדר העבודה, איך וועל דיך זאגן די וועג וויאזוי מען גייט דורך די הכתרה, די ערשטע טאג פון די עבודה אלס כהן גדול. האט ער געזאגט, הלבישו באונקלי, האט אים אנגעטון א לעדער בגד פון פרויען, וחגרו בצלצל, האט אים אנגעטון אזא גארטל וואס די פרויען גייען. העמידו אצל מזבח, האט אים אוועקגעשטעלט ביי די מזבח, און האט אים געזאגט, דאס איז די וועג וויאזוי מען דארף טון די עבודה די ערשטע טאג. בשעת ער האט געטון די עבודה, בשעת חניה האט געטון די עבודה, אמר להם לאחיו לאחיו הכהנים, האט שמעי געזאגט צו די אנדערע כהנים, ראו מה נדר זה, קוקטס אויף מיין ברודער ווי ער האט געמאכט א אינטערעסאנטע נדר, וקיים לאהובתו, ער האט מקיים געווען זיין נדר פאר זיין פרוי, ער האט געמאכט א נדר אז אותו היום שאשתמש בכהונה גדולה, די ערשטע טאג וואס ער גייט טון די עבודה, אלבוש באונקלי של אחי, וועל איך אנטון מיין, דיין special קלייד, ואחגור בצלצלי של אחי, איך וועל אנטון א special גארטל צו ווייזן ווי שטארק איך האב דיך ליב. ביקשו אחיו הכהנים להרגו האבן די ברידערס די אנדערע כהנים געוואלט הרג'נען פאר פאר חוניו, רץ מפניהם איז ער אנטלאפן, ורצו אחריו they chased him down the road. הלך איז ער געלאפן לאלכסנדריה של מצרים, צו די קעניג און צו די שטאט אלכסנדריה אין מצרים, ובנה שם מזבח והעלה עליו לשם עבודת כוכבים. די ערשטע וועג האט ער געדינט עבודה זרה, ער האט געברענגט קרבנות עבודה זרה. כי שמעו חכמים בעל דוד, די חכמים האבן געהערט וואס ער האט געטון, אמרו האבן זיי געזאגט, מה זה שלא ירד לה כך, מה דאך דער מענטש שמעי, ער איז קיינמאל נישט געווען, ער איז קיינמאל נישט געווען, ער האט נאכנישט באקומען די position, מיט דעם אלעם, אפילו ער האט עס נישט באקומען, האט ער מקנא געווען אזוי שטארק געגאנגען ביז הרג'נען, היורד לו, איינער וואס האט שוין באקומען די position, על אחת כמה וכמה אויב מען גייט אים סטראשענען, he'll feel threatened with his position, עט ער טון סאך ערגער, ממילא be very careful פאר דו גייסט אוועק נעמען א צווייטע מענטש, גייסט אים צוברענגען צו טון זאכן וואס איז unheard of, דברי ר' מאיר. So מען זעט דא וואסערע גרויסע נסיון די איז דא אין דיע זאכן, מען וויל אוועקנעמען א מענטש פון זיין דזשאב וואס ער האט שוין, אדער א מענטש וואס טראכט אז ער איז qualified פאר די זאך, ס'קומט זיך אים, לאמיר זאגן א זון פון א רבי, ער טראכט ס'קומט אים למלאות מקום אביו, מען וויל עס אוועקנעמען, קען ער, איז ער עלול צו טון גאר נידריגע זאכן, און מען פארשטייט זיך מען דארף פרעגן דעת תורה פאר מען טוט אזא סארט זאך פאר מען ווערט involved, די בעסטע זאך איז צו שטיין מיט די זייט אויף די זייט און זאלן אנדערע מענטשן טון די עבודה. די גמרא ווייטער אז מיר זעהן. אפילו מענטשן וואס לכתחילה האבן זיי נישט געוואלט מקבל זיין די הנהגה, די אדמורות, זיי האבן עס אויך, זיי האבן עס נאכנישט באקומען, זיי האבן עס נישט געוואלט באקומען, זיי האבן מלחמה געהאלטן נישט עס נישט צו נעמען, אבער איינמאל ער האט עס שוין באקומען, מען וויל עס אוועק נעמען, גייט זיין זייער ביטער, so מען קען נישט דן זיין, מען קען נישט judge ן, be careful, אויף דעם איז געזאגט געווארן אל תדין את חברך עד שתגיע למקומו. אמר לו רבי יהודה, לא כך היה מעשה, נישט אזוי געווען די מעשה, אלא נאר וואס דען, נאכדעם וואס שמעון הצדיק איז נפטר געווארן, האט ער באשטימט חניה זאל זיין דער כהן גדול, לא קיבל עליו חניה, ער האט אפגעזאגט, ער האט נישט אנגענומען די אדמורות, שהיה שמעי אחיו גדול ממנו שתי שנים ומחצה, so again, חניה האט געהאט א offer, ער האט געזאגט איך וויל נישט, און זיין ברודער האט עס גענומען. ואף על פי כן, even though ער אליינס האט מוותר געווען, נתקנא בו חניה בשמעי אחיו, למעשה האט ער חרטה געהאט אויף די וויתור, און ער האט עס געוואלט האבן פאר זיך, so חניה האט געוואלט הרג'נען שמעי. אמר לו האט חניה געזאגט צו שמעי, בוא ואלמדך סדר העבודה, והלבישו באונקלי האט אים געבן די בגד עור של נשים, והחגורו בצלצל האט אים געבן א גארטל פון פרויען, והעמידו אצל המזבח, אמר להם האט ער געזאגט לאחיו הכהנים ראו מה נדר זה, וקיים לאיבותו, קוק וואס ער האט צוגעזאגט פאר זיין פרוי און וואס ער האט למעשה מקיים געווען, אותו היום שהשתמש בכהונה גדולה, אלבש באונקלי של אחי, ואבחר בצלצלי של אחי, צו ווייזן ווי שטארק ער האט ליב זיין ווייב. ביקשו אחיו הכהנים להרגו, האבן זיי געוואלט הרג'נען שמעי, ווייל זיי האבן געגלייבט וואס חניה האט דא אנגעדרייט. האט שמעי געבעטן פאר צייגטס מיך לאמיך ענק זאגן וואס איך האב וואס די מעשה איז דא געווען, and then do whatever you decide you wanna do. סח להם כל המראה האט דערציילט די גאנצע מעשה, they investigated, זיי האבן געזען טאקע אז שמעי איז ריין, און חניה האט אנגעדרייט די גאנצע זאך צו פארשעמען די ברודער דער כהן גדול. ביקשו להרוג את חניה, רץ מפניהם איז אוועקגעלאפן ורצו אחריו they chased him down. רץ לבית המלך איז אריינגעלאפן אין די embassy, ער האט געמיינט דארט וועט ער זיין immune פון punishment, ורצו רץ מפניהם ורצו אחריו, רץ לבית המלך ורצו אחריו. כל הרואה אותו, יעדער וואס האט אים נאר געזען ווי ער באהאלט זיך האבן געזאגט, אה, זע, זע, דא איז ער, דא איז ער, לאמיר אים גיין כאפן. מסתמא איז ער געגאנגען דארטן צו די יוונות'דיגע קייזער, צו whoever it was, די representative פון די רוימים, whoever was in charge. איז ער אנטלאפן ווייטער, הלך לאכסנדריא של מצרים, איז ער געלאפן קיין מצרים, ובנה שם מזבח, והעלה עליו אבער, לשם שמים. דא איז נקיים געווארן דער פסוק שנאמר, ביום ההוא יהיה מזבח לה' בתוך ארץ מצרים ומצבה אצל גבולה לה', אז ער האט מקיים געווען אז ס'איז געווען אין מצרים א מזבח פארן אייבערשטן. שמעו חכמים בדבר, די חכמים האבן געהערט וואס איז געשען, האבן זיי געזאגט אזוי, ומה זה שברח ממנו, דער מענטש אנהייב האט ער אפגעזאגט, ער האט נישט געוואלט אננעמען, ער האט נישט accepted די עבודה פון די כהן גדול, כך, מיט דעם אלעם איז ער געווארן אזוי געווען עלול צו הרג'נען די ברידער, המבקש לירד לה, איינער וואס חלומ'ט דאס צו באקומען, על אחת כמה וכמה אז ער גייט עס זיכער, עס ער קען צוקומען צו טון אזעלכע מיאוס'ע זאכן. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא, אמר רבי יהושע בן פרחיה, בתחילה פאר איך בין געווארן נשיא פון די סנהדרין, אזוי האט רבי יהושע בן פרחיה אליינס געזאגט אויף זיך, איז כל האומר לי עלה לה, anybody וואס האט מיר געזאגט take this job, ווער די נשיא פון די סנהדרין, אני כופתו ונותנו לפני הארי וואלט איך אים געצווינגען, איך וואלט מיך אזוי אויפגערעגט אויף די offer, איך וואלט אים געגעבן צו עסן פאר א לייב. עתה יעצט ווען איך בין שוין די נשיא, כל האומר לי לירד ממני, דער וואס זאגט מיך זאל עס אויפגעבן, גיי אוועק, ביסט נישט qualified, אני מטיל עליו קומקום של חמין, על איך אנגיסן א הייסע טשייניק פון וואסער I'll burn him. די רבינו גרשום איז מסביר די חילוק, ס'איז די צווייטע איז סאך ערגער, די ערשטע לאזט ער די לייב טון די מיסע ארבעט, די צווייטע ווי ער גיסט אים אן מיט הייס וואסער טוט ער עס אליינס, איינמאל ער האט עס שוין איז אזוי להוט אויף דעם ער קען עס נישט אויפהעבן ער קען זיך נישט זען אן דעם אז ער האט עס אליינס טון בידיים. מען זעט דאס אפילו עס איז געשען ביי נאך פריערדיגע גרויסע לייבן, שהרי שאול ברח ממנו, שאול איז געתחילה שמואל איז אים געקומען זאלבן האט ער געזאגט ער איז נישט ראוי ער האט עס נישט געוואלט אננעמען, און כשאול איז געווארן קעניג און דוד האט געמיינט אז דוד וויל עס צונעמען, ביקש להרוג את דוד ווייל ער האט אים חושד געווען ער וויל עס אוועקנעמען, אויב אזוי again, אל תדין את חברך עד שתגיע למקומו פארשטיי מיר נישט דערצו, you're in doubt, ask your local Orthodox rabbi, פרעג דיין רב, און נאר לאמיר דאנקען Rabbi פערלמוטער פאר די מאן אפצושטעלן די שיעור, מיר שוין גיין ווייטער.